Langhin dambomlo guys, non netum lun record dam aphan. Anpen neli channel alongsi subscribe kelang te subscribe noi, share noi. Hello. Pini netum Langhin lun record dambomlo guys, ya dei ya. Pu Bulin na do, Bulin. Peren na bi advertise di biar bang lo. Kalang lo. Dharmikul ta do, lang ithang lang itu. Theklongle lang pulotangte ne Facebook account along ta do, mate YouTube account along ta do. Lang amik tha. Tha ne tha, YouTube amen ta. YouTube amen ke ne men amalo Bulin Terang pu, lasi nanglitum humri dam ik tha laso channel along. Lasi kelangle ke, mane ketheklongle ason an sami hadak theklongji. Non dambomlo guys yo. Lapu ik bang lun lun dampo Langhin. Lapu script writer lo. Lapulo singer ke. Lun karjuloklo, prepare loklo guys. Asik. Four lane pen tebok bik anu di lagi hoso hem ke. Tebok bik anu. Studio arlo lutpo netum non. Non dak Langhin studio alongsi dolo, pu Karbi Anglong along nongnam kachethang klong lunsepi alangli akangsa inghipi tame alangliphansi dak kanghonglo non ilitum. Pente lapu non sing kelunji aphansi chesikbomlo, ilitum daksi dolo, arlo Langhin studio along, studio amen chinilang di ko itum ke anta. Chini la. Lapu Bulin na chini la. Akimi la. Kimi la. Abang ke. Anta lake four lane ari si do laso studio ke. Langhin la hai bridge adung lo. Bridge adung. Bridge adung lo. La four lane ari si do. Dei. Langhin IB alongsi do. Nanghumri tame, guys. Tame. Non anta laso studio malik pen. Paklang tha, studio setup ta. Ne nangpaklang pade ha. Ekdom ingjang o. Ingjang vik nangpaklang pade. Dubbing room lo, dak abang ke, lasi nanglitum labang ke jo setup me-o. Lasi dak ma kadokave sitame kelunji aphan vang ikhur tame, Langhin studio lo, lasi dak abang ke, alam abang ke dubbing room abang ke lalo, sitame studio abang ke Langhin lo labang ke, bima mat ke. Four lane ari si do di? Four lane ari si do. Lasi, dei, guys, ho, mo vang ik tame. Sono. Sono, na lun elo mo. Tangte chelang bonta. Tangte lang, non nephan palun bomlang. Non ne kangsa abang lun bomlang. Tangte chelo. Puke, pu abang ne kangsa father lo. Ya, hala pu abang laso lun ketok abang lo. Non itum dak Evergreen Studio arlo si dolo. Langhin si do lake four lane ari, guys. Langsung ta nanghumri tame. Camera footage lo, la scooty pasangkok, hala ke four lane lo, four lane ari si dolo netum non. Yo, lake setup lo, lang nangtum ta. Lang. Ador so vik lahai ke. 3 hours later. Non abang ke break time yo, guys. Sajun. Lapu Bulin si kehang yo. Bulin si kehang. Ni si kehang lo. Ya, la sa si, la Bulin si kehang. Netum abang ke jundun lok lo. Masuk lo abang ke. Oh, sar dam da jun lok lo. Ne phone abang camera quality me-oidet mat. Kang-oidet lo. Mo next time. iPhone 15 paklang hena. Non abang ke 14 vela, lasi 15 abang si kanghong lo ne. Guys, non abang ke pu ik abang record bomlo, ne kangsa tang-et hem chedam-et lo. Ne abang phone recharge thap dam rong mate. Kedam theng non dalo. Kanghong lok la netum dak ghonta 3 ne dolo kanghong. Ne abang recharge thap rong ma ne kangsa abang hem dam lo. Damde lang bon bolo, ne bang recharge tham rong lo. To cholo, next time, next project. Chetong da prang po. Bonta nangkene aphan jadi nangpangvek rang. Kosonsi kanghon longji, ahokpet akanghon si nangji.